pergi ke Dolphin Baby Spa karena Mbak Zela capek-capek habis sakit. Mau apa? Mau pijit ya. Adik mau kemana? Hari ini adik mau pergi pijat biar nggak capek-capek ya. Selain baby spa, di sini juga menyediakan baju-baju, sepatu-sepatu, mainan, topi, dan lain-lain. Udah mulai menikmati kayaknya. Lah, dirasani. Dadah. Mana tembaknya? Mana tembaknya? Terus sampai uapnya habis. Nah, sama adek udah pijat, udah terapi batuk pilek nih.